Tere! Mina olen Ahven ja Läänemere tervis on mulle ilmselgelt väga oluline. Kõikidele meile meeldib rannas käia ja peabki meeldima. Aga kellelegi ei meeldi ju, kui prügi on rannas maas. Iga kord, kui te käite rannas, võtke üks prügi kaasa. Kujutate ette, kui palju meid kokku on ja kui palju head me saaksime iga päev teha. Ja te ei pea selle prügiga üldse jalutama koju. Jalutage lihtsalt lähima prügikastini ja siit võtavad asja üle juba professionaali. Väga lihtne. No nii, meri algab siit. Päris keeruline mõista on ju, kuidas? Meri on nii kaugel, isegi binokliga ei paista. Tegelikult on meri lähemal, kui me arvame. Kui te viskate täna koni siia kanalisatsiooni auku, siis on ta õhtuks juba meres. Laguneb seal jupp aega. Ja reostab üle 1000 liitri vett. Ärge visake koni kanalisatsiooni auku. Väga hea viis aidata Läänemere tervisele kaasa on süüa kohaliku kala, mida püüab kohalik kalamees kusagil lähedal, mida ei külmutata vahepeal, ei transportita 1000 kilomeetrite kauguselt ja müüakse ka kohaliku. Mis on need kalad, kelle populatsioon ei ole ohus Läänemeres? See on ahven, koha, särg, vim, miks mitte ka latikat, kui leiate, ja lesta. On ju, väga lihtne. Ja ma võtan igaks juhuks veel koha fileed niimoodi, et 20 sisse mahuks. Ja kui te ostate kala, siis proovige mõelda selle peale, et te saate kasutada pakendeid, mida saab taas kasutada. Sellega ma võin koju tassida kasvi 100 kilo kala. Aitäh, ma maksan ka, palun. Aitäh, jah. Stiilne ka. Tere, nüüd oleme me mereandide letis tavalises toidupoes, kus te kõik käite. Ja ka siin on võimalik anda oma panus selleks, et Läänemere tervis oleks veel parem. Ma toon ühe hea näite. Siit võib võtta näiteks sulaselges soome keeles Itamere kalapulko. See on siis Läänemere kalapulgad. Nii, ja üks väike ahvena soovitus veel. Tegelikult on võimalik Läänemere tervisele aidata kaasa ka väga ootamatul moel. Te võite osta näiteks sprotte, head tuttav, praegu kiisutab, aga te võite natukene siin ringi patseerides leida ka selliseid kalatooteid, kus on vääralt vähem väärtustatud kalu kasutatud. Ehk siin on näiteks latikas ja seinas, et kui me teeme elu huvitavaks endal ja natukene laiendame seda paletti, mida me just tarbime ja kohtame mu toidulaual, siis ka sedasi anname me suure panuse sellele, et kõik erinevad kalaliigid oleksid ilusti balansis ja hästi Läänemeres esindatud. Alati, kui te sooritate sisseostusid, siis võtke oma kott kaasa. Tehing õnnestus. Ideaalne. Aitäh. Ilusat Läänemere päeva. Nagu naksti. Ja miks on see oluline? On see, et Läänemere kõige suurem vaenlane ongi prügi, plastik ja eriti mikroplast. Kasutades siis taaskordatavad kotti ja saame kõik anda oma panuse ka selles. Nii, kujutage ette, rand on puhas tänu meie toimetamistele, ka meri on puhas ja me kõik võidame sellest. Ja loomulikult, kuidas me saame näidata oma armastust mere suhtes, läheme hüppame sisse. Viimane ahvena soovitus alati, kui lähed, noh, võta osad riided ära. Aga minul ei ole midagi, minu töö on tehtud. Ilusat Läänemere päeva ja hoidke seda, mis hoiab teid. Ma lähen merre tagasi.